Papanante guys, papanante. Ano sa manta? Diba dyan mo? Beach! Yes. Yeah. Guys, papani beach mat ka no, beach. Kon? Tito. Tita Sally! Tito Robert. Tito Robert. Guys, sweet eh. Traffic. Ayan guys. Brad, nagparking dyan guys. Ito yung bayad na. Okay. Ado po dyan. Guys na. Happy Samantha? Beach! Yeah, beach yun. Salamat beach. Okay guys. Mainit guys, mainit. Benvenuti. Benvenuti. Okay, sabyan. Hindi mo magtaway. Naudi kan. Ha? Silas mo. Kaldo. Piano. Diyan mo piano. Ben. It's hot. Hindi, pastor. Dalawa natin dito. Ni isa mat, ni is. Ni is. Yes. Yeah. Basta. Ay, kaldo. Si Tawes. Oh, Pocodente. Anteng, ikwa. Ni ismat sa.
Maminis. Lagyan mo sa ito. Eh. Vieni, Papa. Sì, andiamo. Papa, vieni. No. Allora, ti lascio da sola? Ah. Okay, ciao. Bye, andiamo. Ay! Di ba yung dati? Ay, pizza mo. Ah, bene. Wala man no guys, hindi gusto. Hindi kayo magdaya. Pasit. Pero hindi naman mahangin. Pero maganda naman yung pan guys, yung tubig. Dusida na guys, dusida. Mama, I love you, Mama. I love you, Mama. Carmen. Carmen. Oh. Tilang. Dalam katan dito kwa. Sulok kwa. Kui, samanta. Di kwa. Ada yung katan. Pwede sa migan. Bini. Vive vuoi che prendo quello? Vive. Sì. Ok, wait, vive. Resta qua, ok? Tapos latro. Di kwa lang. Oh. Ok? Adesso sediti, fai così. Pilapay. Un'altra. Ala, la. Eccola. Che bravo di... Ha già fatto il tuffo? Sì. Vieni, là. Samanta. Vive vuoi che faccio il tuffo? Di ko lang. Adaling katan. Okay guys, lastog. Vive vuoi vedere se c'è Oh, brava Ate Chiara. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vive, guarda. Oh! Brava ate yan. Ate brava. Vive Lu! Vive Lu! It's a prank! Cosa c'è Samanta. Vediamo. Cosa c'è dentro, Vive? Oddio, Samanta isem. Smile. Ka, talyaw. Ito. Lala. May exam next day. Oh, tension. Sige na. Happy birthday.
Naman ka. Salamat. Nagkatag chocolate di balay. Happy birthday. Tanto Saan chocolate ka? na. Birthday ni Mami Carmen. Bye. 1, 2, 3. Sige. Na? Si Manja. Sino? Si Bear. Ang dati pre-map kay. Yes. Bakit? Kare natangkag. Unay bagay nga tate ka. Unay bagay. Naangin. Sorber ako malamina makan ka. Ya dua, sampai. Oh.